sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 8 tarík Epril 2026. Zibá duniyar mazé Iran, Israel, Amerikar dormiyani larái óiye dé híbaré dui háftalla tíya goráibar razinama uggúa óiye dé yíanoré dahá giyé breaking news hísabe. Ehá ziín larái ókkol óiye, Amerikar dé Israelor hámlar zoriya Iranor mazé 2076 zon foijjonto mori giyé goi, ar 26,500 foijjonto zohóm óiye. Ehá juwabi hámlar mazé Israelottún 26 zon moijjé ar 7183 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi tará hókumotor torfóttun elan goijjé. Baade Israelor hámla Lebanonor mazé gorónor zoriya 1497 zon moijjé, 4639 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi tarár health ministeror torfóttun elan goijjé. Ehá ziín mamela ókkol óiye dé héçe mamela íinoré tíya goráibar fúañti fúañti larái ibá kanuni hísabe duniyai tíyaiye Iranoré hóraf banaibólla Security Councilor mazé bút gorí beggúne bolor sáte hámla gorí Hormuz doriyaré kúli dibólla bóliyore order ekkán resolution fas goríbolla kucíc goijjé dé yíanoré Racia Iranor torfóttun veto mariyóre fe gorí félaiye dé yíanoré dahá giyé ar resolution fas gorónor mazé nakamiyab óiye. Ehá Raciar torfóttun zibá ambassador Vasily Nebenzia hoóde ibár torfóttun hoóde Raciar torfóttun ziyán Hormuz doriya asé, yíanoré kúle dé híanoré support goré, kintu endilla ekkán resolution ziyánoré ek saitta mikká magoriyóre faisala gorón yían kanuni no, razinama ziín asé tebilor mazé hál gora foribó, ar ziín niki zoruri dá ar bicí ahám cántilla bóliyóre lagibó dé ciz ziín asé, iín endilla dormiyanir mazé becá-becí dec ókkole kucíc gorér hál goríbolla, endilla óiyoré añára resolution ibáre inkar gorí enkoi juab diyé. Chainar ambassador zibá niki Fu Kong hoiyóre asé, ibár torfóttun hoódde Chainar hókumote mamela yíanoré dhákottu táiyoré sár baade Hormuz doriyaré kúlibolla yó kucíc gorér ar beggúne sinta gorédde yíanoré yó buzé, kintu resolution yíanor zoriya hás gorí zetará niki backing diyé itaráre yó buzér, kintu resolution yíanor mazé endilla mamela beggúne mamela hál óde gujjali dá dóri anonor mazé nakamiyab óiye. Bos Irane hámla gorédde iínoré condemn gorér, kintu Amerika Israele hámla goijjé dé iínoré onókkán nam zikir nai dé yíanolla eddíkka pressure don hísabe bonibó dé yíanolla bóliyóre Chainaye iínoré block gorédde enkoi juab diyé. Ehá Amerikar ambassadoror torfóttun hoódde e dec Chaina, Racia itará dunú zone UN Security Counciloré endilla atur banai félaibó dé hían añára zani, ar confusion iínoré baráibolla bóliyóre tará veto estemal goríbo dé yíanoré yó ói fari buli hoi Amerikar ambassador Mike Waltz hoóde itar torfóttun hoiyé. Ehá zibá Pakistanor ambassador asé, Asim Iftikhar Ahmad hoóde ibár torfóttun hoódde, añára iínor mazé bút donor mazé fissá giyí, honómikká bút nodi dormiyani táikke, ar Pakistanor torfóttun endilla mamela iínoré hál gorónor mazé tebilot aní diplomacy loiyóre dialogue ókkol gorí zar. Eén hoiyóre hoiyé, baade ziín niki human rights advocate ókkol, baade kanuni expert ókkol, Amerikar ziín niki Democratic-or lawmaker zedún niki asé, itarar torfóttun Donald Trump-e public-or cisbis ókkolor mazé hámla goríbo de hoiyóre ziyán niki hoiyé, yían kanun mutabek war crime, loráir hosúri bone, en hoiyóre Donald Trump-ore hamottú félai dibolla adda domki ókkol diyé de yíanore dahá giyé. Ehá zettót mazé duniya tíyattún Amerikar uore pressure forer fúañti fúañti Amerikar hókumotor bútottuno pressure forer de yíanolla buliyóre zibá Donald Trump asé íte, yáni 1 gónda agottú te 24 gónda, 48 gónda furai zaile añára rait bór endilla ek raitor bútore Iranore hótom gorí felaiyum en hoiyé de zibá warning diyé, íinor mazé Pakistanor torfóttun 2 háftare loráire tíya goráibolla, Hormuz doriyare kúli dibolla, endilla hoiyóre ziyán niki Donald Trump-ore 2 háfta foijjonto thaim maiggé de yíanor mazé Donald Trump-e kobul goijjóm en hoiyóre ehón ehón elan goijjé de yíanore dahá giyé. Ehá Donald Trump-or Twitter post-or mazé lekédde, aññí ziín hámla zobordos goríyore Iranor uore goríbolla ziín toiyari goijjí, íinore 2 háftalla buliyóre tíya goráiyi en hoiyóre elan goijjé. Yían kiyólla óiye de hén hoódde gile, ziín ceasefire asé, íinore duní mikkáttun wá foribó. Ar yíanor reason ki hén hoódde gile, endilla gorónor maáni kiyólla hoódde gile, zedún niki Amerikar moksód accíl, moksód híin beca diya fura óiye de yíanolla buliyóre aññí razi óidde. Ar endilla ziín razinama ókkol cántir asé, ibá adda Middle East-or mazé mabala iín hál óibar ekkán rasta. Ar añárar torfóttun Irane 10cán proposal, 10cán corot ziín niki diyé loráire hótom goríbar, íinore yó faiyé ar biccác zaidde íinor uore mocowara gorónor mazé ham ói aibó en hoiyóre yó hoiyé. Ehá aró endilla becá-becí point ókkol añára yar age mocowara goijjíl de íinor mazé Amerikaye razi óiye de asé, kintu 2 háfta foijjonto thaim diyum razinama ibáre analyze goríbolla buli. Aññí nize baze endilla Amerikar hókumotor torfóttun hás gorí president hísabe ar Arob decór representative hísabe aññí yíanore elan gorír, razinama ibáre kobul gorír en hoiyóre yó hoiyé. Baade endilla zettót mazé Amerikaye elan goijjé, baade 1 gónda fore Iranor torfóttun ekkán elannama niyalaiyé, Iranor Supreme National Security Council-or torfóttun razinama yíanore endilla kobul goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar statement-or mazé hoiyé de razinama ziín niki asé íinore zibá niki Supreme Leader Mujtaba Khamenei zibá niki asé, ibár torfóttun approve goijjé buli hoiyé. Ar yían Iranor ekkán zit ar ducmonore añçur mazé aní felaiyé en hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar endilla mabala yían furafur hámicalla hótom goríbolla buliyóre Pakistanor mazé zaiyóre hotábattára solibó en hoiyóre yó hoór. Ehá Iranor Supreme National Security Council-or torfóttun elan goijjé de héçe. Iran hoóde híane history-r mazé zitte de hían. Ar ziín niki Amerika asé, itaráre bola zuri saf diyóre Iranor 10cán proposal íinore kobul gorónor mazé mojbur gorí felaiyé, endilla goríyore maijjé en hoiyóre yó hoiyé. Amerikaye Irane ziyán Hormuz doriya asé, yíanore furafur kontrol gorí de yíanore yó kobul goijjé, ar híanor mazé powerful de yíanore yó kobul goijjé, ar zedún niki Iranor uore Amerikar torfóttun sanction maijjé, íinore yó lofelaibó de yíanore yó kobul goijjé. Ar Amerikar torfóttun endilla ziín niki hámla ókkol asé, íinore tíya goráibo hoiyé, ar zedún niki nuksani ókkol óiye, íinor gunári dibo hoiyé, ar Amerikar fous zedún niki Arob decór mazé asé, íinore tulí loi zaibo hoiyé, en hoiyóre yó leikké. Baade aró hoódde yían ekkán bála hóbor añárar decítta ókkolólla, hás goríyore añára ahéri ziín niki añárar moksód larái yíanor mazé accíl, beca diya añára zittí ar fura óiye, en hoiyóre yó hoór, ar añárar decór zedún niki bála manúic ókkol asé, beggúne zane de, zen tará niki endilla nizor hókolla, nizor decólla buliyóre, nizor fuziyain dóre kurbani diyé, cóhid óiye de, itarar kurbani honó tommare borbad no za. Ducmone hás goríyore razinama goríbolla bout din óiye hárat mage ba magedde, kintu añára kobul no gorí lagatar inkar gorát accílam. Kiyólla hoilé añárar moksód fura no óde, yíanolla buliyóre añára lagatar mozbutir sáte taráre juab diyat accílam. Ar duniya thíyaye zainné añárar takot hoddúr de yían, ar ducmonoré endilla fissá li donor mare mojbur gorí felaiyé, ar deri foijjonto laráilla buliyóre toiyar accílam, kintu ducmon hári giyé de yíanolla buliyóre aijjó foijjonto lagatar 40 din larái solat asé. Iranor torfóttun endilla ziín niki deadline Amerikar presidentor torfóttun hoiyé de iínoré yó no mane, lagatar uzan zat accíl, ar tarár ziín niki moksód asé iínoré fura goríbolla, bos bana dómki dibolla saiyé de tará iínoré no. En hoiyóre yó elan goijjé, ehón zettót mari añárar Iran decé hás goríyore sóiyi bála hóbor ókkol ar zedún niki moksód ar wajá accíl iín beggúnoré añára fura gorí faijjí. Ar tuáñrar ziín niki bahádur fuain ókkol asé, itará ducmon loi mukabela gorónor mare tará héndilla modot sára ar tará híinoré juab donor mare nakamiyab óiye de, yíanoré yó itarar hotábattára ar lorasorattún dahá giyé, en hoiyóre yó hoiyé. Ar Iranor zibá niki historic fáisala ziyán niki asé, hás goríyore fura decór torfóttun saport goró, ar híinoré e larái ibár mare lagatar zoruri óibo, dec thíyattún milonnán baade ziín niki zoruri kamiyabi ókkol asé, iínor mare noiya security, political equation zedún niki zaga yíanor mare e fáisala yíane agagura lari felaibó. Ar Iranor poweroré yó beggúnottún kobul gorá foribó, ar dec de yíano kobul gorá foribó, ar zedún niki endilla mujahed ókkol asé, itarar takotoré yó taráttun mojburi kobul gorónnan zorurot ói giyé goi. Hás goríyore zibá niki endilla mamela iínor mare endilla Supreme Leader Mujtaba Khamenei hoó de ibár torfóttun proposal ibáre ar kobul goijjé, IRGC torfóttun, Security Council or torfóttun kobul goijjé, ar larái ibá hótom ódde no, bos bana dui háttalla buliyóre tíya goradde zedún niki añárar demand asé, iínoré e ducmonoré kobul gorá baibolla buli hoiyóre yó hoór. Ar mamela iín detail or sáte Pakistanor Islamabador mare mocorar mare óibo, zetodin foijjonto añárar doccán proposal iínoré hál no ar añárar monzil moksód foijjonto no foóñsi, etodin foijjonto añára iínor uore thifiyóre tágiyó. Ar bicittún endilla 15 dinor bútore mamela iínoré añárar zitoré negotiation or mare siyasi torika loiyóre hál goríbolla toiyari añára gorír. Ar zedún niki ducmone endilla proposal ókkol dil yar age iín beggín Iranor torfóttun reject goijjé, inkar goijjé, kintu añárar doccán ziín nizam demand asé, iínoré taráttun kobul gorónor mare endilla mojbur boni giyé goi. Amerikar saidottún endilla Pakistanor mare diyé, baade Pakistanottún añáre diyé, en hoiyóre yó hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Eha proposal híin mutabek ziyán niki Hormuz doriya asé, yían furafur Irane kontrol goré. Ar endilla zedún niki Amerikar fous ókkol asé, iín decóttun niyoli zoó foribó, zaga yíanottún. Ehadi niki endilla Hormuz doriya asé, yíanoré endilla gunari hísafe loibó hoódde hondilla hoilé, Iranor doriya híanottún ekkán zodi jaáñs duniyar zadde óite gilé, jaáñs híanottún 2 miliyon dholar Iranoré diya foribó. Yáni zedún niki Amerikar de Israilor hámlar zoriya nuksani óiye, iínor gunari hísafe endilla duniyattún Iranoré diya foribó, yíanoré tará razi yó ódde dahá zar. Eha, e fáisala yíanoré endilla decór torfóttun gorédde hísafe añára héndilla honíkka ulda decór fáisalaré inkar nogoríba, yián fattór lokir, yiánoré honíkka buzái nofaribó, mamala yiánoré high level ziín niki zimmadar ókkol asé, iínor torfóttun goríbou, ar iínoré cúru cúkkurbaré hás gorí Islamabador mazé alok goríyoré Amerika edde Iranor dormiyanir mazé mocora ókkol solibóu, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, zibá niki añárar zit asé, ibáre endilla fura goijjé, añárar Allaye kamiyabi di fare dé, honíkka di no fare, yiánolla buliyóre mamala iínor mazé mozbutir sáte tiyai así, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, zibá niki Donald Trumpor zamai edde zibá niki Witkoff asé, itaráre kobul nogoré, zibá dui lombor president JD Vance asé, itaré hás goríyoré negotiationor mazé direct hotá hoibolla razi óiye dé yiánoré yó zana giyé. Ehá, 39 dinor ziín niki mukabela ókkol soillé iínor mazé óiye dé ki eén hoódde óile Iranor mazé endilla education system ziín niki asé, iínor mazé college universityr mazé hámla gorónor zoriya 60 zon foijjonto collegeor professor mori giyé goi, 250 zon foijjonto student ókkol mori giyé goi, ar endilla 210 zon foijjonto student edde mastor ókkol toitta ehón dabai ocúd gorér buli hoiyóre yó hoiyé. Baade endilla Amerika edde Israelor torfóttun goto hailla hás goríyoré Tehran, Esfahan, baade Alborz, Karaj, Qom, West Azerbaijan, baade Bushehr, Khorasan Razavi, baade Hormozgan, baade Khuzestan, Fars, baade Kermanshah, Bandar Abbas, baade East Azerbaijan, ziín niki asé, iínor mazé hámla ókkol goijjé. Ódde fúañti fúañti ekkada ziín niki Yuhúdi ókkolor kiyang asé, iínor mazé yó hámla gorónor zoriya sáf goríyoré borbad giyé goi. Ziín niki Yuhúdi ókkol asé, hítara Iranor mazé asé dé Yuhúdi ókkolor uore edde hámla gorér buli hoiyóre duniya thíyar torfóttun hoódde dahá zar. Ar ziín niki Iranor hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara zedún niki endilla Iranor power plant ókkol, baade publicor cisbis ókkol, bridge ókkol, endilla highway ókkolor mazé Amerika Israelor torfóttun hámla goríbar endilla tarár acá asé, iínoré support goró ar híinoré hefazot goríbolla toiyari goró, eén hoiyóre yó hoór. Baade endilla Israel Amerikar torfóttun ziyán niki Kharg Island asé, ar Farsi doriya ziyánor mazé asé, yiánor mazé yó hámla zoriya endilla nuksani ókkol óiye buli hoiyé. Ehá mamala iínoré zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, ibár torfóttun endilla condemn goijjé dé publicor cisbis zedún niki asé, iínoré hámla gorón duniyar kanune mana goijjé, Amerika ettór dec ókkoda óiyoré yián edde nobuzér né, eén hoiyóre endilla criticize goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Baade ziín niki social mediar mazé Donald Trumpor torfóttun dómki dedde iín ekkada duniyar cántilla buliyóre hótora buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Christian ókkolor zibá niki Pope Leo buli hoiyóre asé, ibár torfóttun Donald Trumpe ziín niki dómki diyé, iín duniyar kanunoré báinge, iínoré ibár torfóttun kobul gorá nozaibóu añárar dórmor mazé, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade CNN or torfóttun endilla report goijjé dé, ziín niki endilla Donald Trumpor fáisala yián Esfahanor mazé ziín Ameriki fous ókkol foijjíl dé híinoré basonor mazé becá-becí nuksani óiye, ar hítare wafes loi zai no fare, ar íte dóra foriyóre larar information ókkol Iranor átor mazé giyé dé yiánolla buliyóre endilla becá-becí guccá óiyoré matá dhíla ói giyé goi dé, eén hoiyóre yó hoór. Ar Donald Trump zibá niki asé, ítare zibá niki Amerikar Secretary General Pete Hegseth asé, ítar torfóttun golot information ókkol diyóre Donald Trumporé laráilla buliyóre uksar ar tulá der, eén hoiyóre Washington Post zibá niki asé, ibár mazé lekér. Ar ziín niki CENTCOM buli hoiyóre Amerikar fousor channel asé, ítarar torfóttun hoódde 373 zon foijjonto Amerikar fous zohóm óiye, 13 zon moijjé, eén hoiyóre yó elan goijjé. JD Vance ore endilla direct Iran loi hotá hoibolla toiyari ókkol goijjé, kintu Steve Witkoff edde Jared Kushner hoóde ítarare eddhíkka goríyoré rakér hoódde yíanor yó zana giyé. Eha zibá néki Amerikar Congress Women zibá Yasmin Ansari asé, ibáye endilla Congressor mazé uggúa assofiyo goijjé, zibá néki 25 nomboror Amerikar kanun asé, Form 25, ibá mutabek Donald Trumpore president ofisottún president hísabe zimmadari adai goríbar laikká no de yíanolla, íte war crime goríbolla buliyóre endilla hotábattára hoór ar héçe speech ókkol hoódde yíanolla, Amerikar president bonibar laikká no de yíanolla buliyóre taré hamottún félai dibolla endilla uggúa assofiyo goijjé de yíanor yó dahá giyé. Aha, ziín néki endilla Arob decór dormiyanir mazé biris ókkol asé, iínor yó ehón toitta bon gorí félaiyé, aza bon gorí félaiyé, Iranor torfóttun hámla goríbar dhoóre. Ar ziín néki Turkir Estambul asé de, Estambulor mazé Israeli ziín néki embassy asé, embassy dháke endilla becá-becí demonstration ókkol gorónor zoriya endilla duizon fulic moijjé ar tinzon foijjonto public moijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Eha zibá néki Fransor foreign minister Jean Noel Barrot asé de, íbar torfóttun hoódde Donald Trumpor torfóttun publicor cis bisorore hámla goríbo hoódde yíanor mazé Franse ulda táke ar iínor mazé kobul no goré, íba duniyar kanune ruke ar duniyar kanunore no manile íba war crime bonibo, endilla óiyor yó hoódde yíanore zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.